lec'hiet al lise Diwan. Nepell eus lec'h an Erer Kozh, al leurenn Glenmor hag ar sinema, ar C'hazeg Glas. Nepell e vo ti ar gouren ivez. Ha setu n'eo ket echu al labourioù. O lakaat kreskiñ al lise emeur hag ezhommoù salioù a zo. A-benn nebeut e vo peadra da studiañ d'un doare dispar el lise. Steuñviet eo bet ar lise amañ e 1999. Labouriet e vez bet forzh petrement, aveit ur poent e vez implijet lodennoù kour mes ne bado ket. Digoret e vo en un doare ofisiel gant Jean-Yves Le Drian e miz Nepell emañ ar bowling, ar skate-park, tachennoù sport, setu bremañ fin al labourioù. Un hir labour, 260 lisead staliet mat gant kambreier bihan, prevezioù ha strinkadennoù evit pep hini. Met leun-chouk eo dija, ret e vo prientiñ digoradur al lise all e Bro-Leon a-benn nebeut. Kenavo! Fetus-te.